Siwmai, sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, rydym yn barhau gyda'r darpariaeth o'r cyfundrefn weithrededd Linux. Rydym yn defnyddio y dosbarthiad Devuan. Ac fan yma, rydym wedi llofnodi mewn yn yr ymgylchiad Devuan XFCE. Felly, mae gyda ni ambell mwy o bethau sydd angen i'w wneud i cyfaddasu yr ymgylchiad hwn im moddau o weithio, sef i wneud yn gweithio yn yr ymgylchiad XFCE hwn yn gyfleusach, yn haws ac yn effeithlonach. Yn gyntaf, oedd wrth yr fideo o'r blaen, rydym yn dechrau y derfynell fel y rhywun yma ar y sgrin, ac wedyn, enghraifft, os rydym yn dechrau Tmax fel hwn, oherwydd rydym yn creu y cregyn newydd, sef rydym yn llofnodi gyda'r cyfysedd newydd i mewn yn yr cyfundrefn weithrededd Linux. Rydym yn cael ein argymellwyd ar gyfer yr cyfnod ar gyfer sudo. Felly, dwi'n canfod hyn yn ychydig o glinderus os rydym mynd i gael ein agachmyll pob tro rydym yn llofnodi yn y llinell gorchymyn, ac y rheswm ar gyfer hyn oedd wrth y fideo o'r blaen os rydym yn edrych i mewn yn yr ffeil ar gyfer yr gorchymyn rhedeg ar gyfer yr cregyn bash. Ar gyfer yr datrysiad o sgrin, mae gyda ni y llinellau hyn sydd yn rhedeg y gorchymyn sudo, ac pan rydym yn dechrau y cregyn newydd, y gyntaf tro, pob tro rydym yn rhedeg y gorchymyn sudo, rydym yn cael ein gymellwyd ar gyfer nar. Felly, nid ydy'r hyn yn anghreidiol, rydym yn gallu gosod y ddau linell fan yma i mewn yn yr ffeil gwahanol. Enghraifft, rydym yn gallu dyblygu y llinellau hyn i mewn i'r ffeil, enghraifft, gyda'r enw vec1.sh fel hyn, ac wedyn rydym yn gallu dileu y llinellau hyn fel hwn, ac wedyn os rydym eisiau i rhedeg yr ffeil vec1.sh, rydym yn gallu mewn ysod yr byrffwrdd. Yma'r term technoleg yn Saesneg alias. Felly, rydym yn gallu mewn ysod yr alenw fan yma gyda'r enw VECA, ac wedyn, i mewn yna fe, rydym yn gallu rhedeg y gorchymyn, blaenslais cartref, ac wedyn yr enw o cyrfydd, ac wedyn yr enw o'r ffeil neu sgript fan yma, ac wedyn rydym yn gallu achub y ffeil, ac wedyn os rydym yn agor y gwadryd llen arall i mewn yn y Tmax fel hyn, rydym yn gallu rhedeg yr sgript trwy mewnbynnu yr alenw fel hyn. Fan yma mae gyda ni yr neges gwall oherwydd y diffyg o'r caniatad ar gyfer y sgript neu'r ffeil hwn. Felly mae angen i ni defnyddio'r gorchymyn chymod neu chymod, sef i newid yr caniatadau i fod enghraifft 744 ar gyfer y vec1.sh neu 755. Felly nawr, os rydym yn rhestru yr manylion llawn ar gyfer yr ffeil vec1.sh, felly mae gyda ni yr tair X fan yma sydd yn rhwyddecau
y gellir yr berchnog ac hefyd yr aelod o'r un carfan fel y berchnog ac hefyd unrhyw un arall yn gallu rhedeg y sgript fan yma. Felly nawr, os rydyn ni'n mewnbynnu dim ond yr alenw V ec A, felly mae'r hyn rhedeg yr dau llinellau i mewn yn yr ffeil V ec A1.sh fan yma. Felly nawr, os rydyn ni'n dechrau enghraifft cregyn arall newydd, trwy enghraifft os rydyn ni'n dechrau gwrthrylen arall i mewn yn y Tmax fan yma. Felly, nid rydyn ni'n wych yn ei cymellwyd ar gyfer y cyfrinair ar gyfer y goriwch defnyddiwr. Felly, dyma'r y gyntaf beth wedi ei cwblhau. Wedyn, yr ail peth yw, os ydyn yn dychwelyd i mewn yn y Tmax i'r ffeil ar gyfer y .bash rec fan yma, nid ydy'r llinell rhifau yn arddangos pan ydyn yn defnyddio yr olygydd ddim. Felly, ydyn yn gallu gwneud hyn yn gwaith lawr trwy'r mewnbynnu llawn atalnod ac wedyn yr gorchymyn i osod ac wedyn rhifau. Nawr, mae'r rhifau ar gyfer y llinellau yn arddangos, ond dwi'n eisiau hynny i digwydd yn hunan symudol. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r adolygu neu greu yr ffeil ar gyfer y gorchymyn rhedeg ar gyfer vim trwy adolygu yr ffeil .vim rec fel hyn. Felly, nid oedd hyn yn bodoli o'r blaen, felly dyma'r ffeil newydd. Nawr, rydyn ni'n gallu mynosod yr gorchymyn set ac wedyn number i mewn yno fe. Felly, pob tro rydyn ni'n defnyddio vim nawr, mae'r rhifau ar gyfer y llinellau nawr yn arddangos ar ochr chwith yn hunan symudol. A dyma'r ail beth wedi ei cwblhau. Wedyn, y peth nesaf yw i ambenodi yr archibus sgrin. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu pwyso ar y botwmau Alt neu amgen, ac wedyn y botwm F3, ac wedyn rydyn ni'n gallu dewis yr meddalwedd ar gyfer yr archibus sgrin fan yma. A dyna fe, ac ar y foment, mae ni'n wedi ei ambenodi ar gyfer yr archibus sgrin hapnam. Felly, os rydyn ni'n eisiau i ambenodi un yn enwedig, rydyn ni'n gallu pwyso ar yr saith fan yma i ddangos y rhestra, ac rydyn ni'n gallu dewis dim ond un archibus sgrin. Ac ar gyfer hyn, mae'r gweddol ambell o rhain rydyn ni'n gallu dewis, fel enghraifft yr un fan yma gyda'r enw pop sgwariau, ac dwi'n gallu ambenodi fe i arddangos ar ôl 5 munud fan yma. Ac wedyn, dwi'n gallu newid ei gosodiadau os dwi'n eisiau. Felly, ar gyfer yr cyfradd o'r ffram, dwi'n gallu ei ambenodi i fod yn weddol. Ac wedyn, dwi'n gallu clicio ar y botwm iawn i achub y gosodiadau. A dyma fe. Wedyn, y peth nesaf yw, os rydyn ni'n edrych ar y brig o'r sgrin fan yma, mae gyda ni yr 3 sgwar yn y lliw llwyd, ac wedyn yr un fan yma yn y lliw glas tywyll. Ac mae'r hyn yn arwyddocau, mae gyda ni y 4
o'r gofod gwaith, ac ydyn yn gallu symud o gwmpas y 4 rhannint trwy byso ar y bottom rheol gyda'r F1, F2, F3 neu F4. Felly ar y foment ydyn yn y pedwerydd gofod gwaith. Felly nawr os dwi'n yn pwyso ar y bottomau rheol gyda'r F1, dyma'r gyntaf gofod gwaith. Ac wedyn nawr os dwi'n pwyso ar yr bottomau rheol gyda F2, dyma'r ail. Ac wedyn nawr os dwi'n pwyso ar y bottomau rheol gyda'r F3, dyma'r y trydydd. Ac nawr os ydyn yn pwyso ar y bottomau rheol gyda'r F4, ydyn yn dychwelyd i'r pedwerydd gofod gwaith. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn hynod o ddefnyddiol. Enghraifft, os ydyn yn datblygu rhyw fath o meddalwedd ac ydyn eisiau i symud rhwng yr sgriniau ar gyfer yr ffeiliau gwahanol, ydyn yn gallu dim ond yn byso ar y bottomau F1, F2, F3 neu F4 neu F3 neu F2 neu F4 i symud o gwmpas yr ffeiliau gwahanol. Ond ar y foment, oherwydd y maent nhw gyda'r un llun cefndir, dwi'n meddwl mae'n eithriadol o hawdd i dyrysu rhyngdyn nhw. Felly dwi'n meddwl ydyn yn gallu datrys hyn trwy'r ambenodi yr lluniau cefndir gwahanol ar gyfer pob un o'r gofod gwaith. Felly i dod o hyd o'r lluniau ar gyfer y cefndir gwefan dwi'n mynd ato fe yw Wikicommons. Felly dyma'r gyfeiriad ar gyfer yr wefan Wikicommons, sef commons.wikimedia.org/wiki/ yn y Saesnig prif danillech dudalen, ac wedyn dwi'n gallu archwilio ar gyfer y lluniau fan yma yn y blwch archwilio fan yma, ac enghraifft dwi'n yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel gardd fan yma. Ac wedyn ar gyfer yr trwydded, dwi'n gallu clicio ar y saeth aelad fan yma, ac wedyn i diwedd heb unrhyw cyfyngiadau. Nawr mae gyda ni lluniau o'r gerddi dwi'n yn gallu defnyddio heb unrhyw gyfyngiadau. Enghraifft yr un fan yma. Neu'r un fan yma. Neu'r un fan yma. Neu fan yma. Neu fan yma hefyd. Hwn yma hefyd. Ac hwn yma hefyd. Felly ar gyfer yr rheini wedi ei dewisid, rydyn yn gallu clicio i'w llawrythol. Enghraifft fan yma. Ac wedyn i declicio, ac wedyn i achub y llun fel. Ac wedyn i pwyso ar y bottom i cadw y ffeil. Ac wedyn i wneud yr un gyda'r gweddill, sef i clicio ar yr altrisiad, enghraifft fel hyn. Ac wedyn i declicio, ac wedyn i diwys yr llawrythiad. Nawr, os rydyn yn declicio ar yr cefndir, enghraifft fel hwn yma,
ac wedyn os rydyn yn dewis y gosodiadau ar gyfer y deddfrig, ac wedyn os rydyn yn dewis yr pregell ar gyfer y lluniau, fel hyn, sef y pregell ar gyfer llafwyddiadau, fan yma, a dyma'r diwysiadau, felly ar gyfer y pederydd gofod gwaith, yr hyn yn gallu dewis er enghraifft yr un fan yma, ac wedyn os rydyn yn llusgo ymgomiad neu sgwrs fan yma i'r gofod gwaith o'r blaen, neu nesaf fan yma, unwaith eto, rydyn yn gallu gwneud yr un peth trwy dewis o'r pregell ar gyfer lluniau, fel hyn. Ac wedyn i dewis yr ail llun, yr un er enghraifft fan yma. Ac wedyn, os rydyn yn symud i'r gofod gwaith nesaf, rydyn yn gallu gwneud yr un peth unwaith eto, sef i dewis yr pregell arall, ac wedyn y pregell ar gyfer y llawdryddiadau, ac wedyn i dewis y llun, er enghraifft yr un fan yma, ac wedyn rydyn yn gallu symud i'r gofod gwaith nesaf, ac wedyn yr un peth fel o blaen i dewis y pregell, fel hyn, ac wedyn y llun, yr un fan yma. Nawr rydyn yn gallu cael yr ymgomiad neu sgwrs. Nawr, os rydyn pwyso ar y botymau rheol gyda'r F1, dyma'r gyntaf gofod gwaith, ac wedyn os rydyn yn pwyso ar y botymau rheol gyda'r F2, dyma'r yr ail, ac wedyn rheol gyda'r F3, dyma'r trydydd, ac wedyn yr botwm rheol gyda'r pedwerydd, a dyma'r pedwerydd. Nawr, os dwi'n eisiau i adolygu am i waith o ffeiliau gwahanol, er enghraifft, dwi'n yn gallu symud yn hynod o gyflym i'r gofod gwaith arall, ac wedyn dwi'n yn gallu dechrau y terfynach arall, fel hyn, ac wedyn dwi'n yn gallu, er enghraifft, adolygu unrhyw ffeil fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu symud yn gyflym i'r gofod gwaith o'r blaen fel hyn. Ac dwi'n yn gallu warodynnu rhwng y 2 ohonynt, neu y 4 ohonynt, yn hawdd ac yn gyflym. Wedyn, os rydyn eisiau i gael y lliw yn nyddion yn y trachla llun, rydyn yn gallu unwaith eto yn declicio ar y gefndir ac wedyn i dewis y gosodiadau ar gyfer deddfrig. Ac nawr, wrth y dewisiad sythio lawr, rydyn yn gallu dewis nid un neu ddim. A dyma'r lliw glas oleu ar gyfer y gefndir. Wedyn, ynglyn â'r drefniant o'r eiconau yma ar y ochr dde, os rydyn nhw yn edrych yn rhy fawr, rydyn yn gallu clicio ar yr tab ar gyfer y eiconau yma, ac wedyn rydyn yn gallu newid yr gyferydaeth neu gwynedadaeth neu'r tueddiadaeth o'r eiconau drwy'r dewis oddi wrth yr sythio lawr rhestr fan yma, er enghraifft.
Ac wedyn, rydyn ni'n gallu newid maint o'r iconau. Felly, rydyn ni'n gallu clicio ar botwm namin fan yma. A dyma'r arddangosiad newydd. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn edrych yn fwy addas nag o'r blaen. Wedyn, beth arall rydyn ni'n gallu cyfaddasu yw yr hyd o'r bar ar gyfer y gorchwiliau fan yma ar y brig. Rydyn ni'n gallu cyfaddasu hyn hefyd trwy declicio arno fe fel hyn. Ac wedyn i dywys yr panel. Ac wedyn yr gosodiadau neu yr pyrtodeledau ar gyfer y panel. Fel hyn. Ac wedyn, yno fe, rydyn ni'n gallu cyfaddasu ei hyd. Felly ar y foment mae'n 100% ar led y sgrin. Felly rydyn ni'n gallu lleihau hyn i fod enghraifft rhywbeth fel 80% neu 70% fel hyn. Neu 60%. Hefyd, pan rydyn ni eisiau i dechrau y terfynell yn arferol yn Linux, mae gyda ni yr bysell berffordd, sef i pwyso ar y botymau amgen gyda rheol, gyda llythen T, y ta'r honynt yn y cyfamser, ond pan dwi'n yn gwneud hynny, fel hyn, mae'r hyn yn gweithio oherwydd mae'n dechrau y terfynell, ond nid ydy hyn yr terfynell XFCE, oherwydd mae'r terfynell arall gyda'r enw XFCE, ac ar gyfer hyn mae angen i mi i pwyso ar y botymau amgen gyda'r F3 fel hyn, ac wedyn i dewis yr terfynell XFCE yn gweithlaw fel hyn. Felly, dyma'r terfynell XFCE sydd yn edrych yn ychydig yn gwahanol, ac yma'r gwell i mi i defnyddio hwn yn edrych na'r un arall, oherwydd mae'r gosodiadau yn ychydig haws i dod o hyd, dim ond am y rheswm hyn yn unig, sef enghraifft os dwi'n eisiau i dod o hyd o gosodiadau ar gyfer y terfynell XFCE, dwi'n dim ond eisiau i pwyso ar unwaith eto y botymau amgen gyda'r F3, ac wedyn dwi'n yn gallu dewis yr hyn fan yma, gosodiadau ar gyfer terfynell XFCE. A dyna ni, dwi'n yn gallu cyfaddasu beth bynnag dwi'n eisiau, ond ar gyfer yr llall, yr un fan yma, os dwi'n eisiau i cyfaddasu y lliwiau, dwi'n yn gallu dewis yr prydoleddau neu hoffiannau fan yma, ac wedyn dwi'n yn gallu dewis yr cynllun ar gyfer y lliw fel hyn, neu fel hyn, ac yn y blaen, ond dwi'n dal yn chwilio ar gyfer sut i cyfaddasu manylion o pob un o'r cynllun fan yma, ac hefyd sut i creu cynllun newydd, ond gyda'r terfynell XFCE, mae'n digon hawdd i wneud hyn, enghraifft i newid y lliwiau ar gyfer y testun neu ar gyfer y cefndir. Felly, pan dwi'n yn pwyso ar y botymau amgen gyda rheol gyda T, dwi'n eisiau yr terfynell XFCE i arddangos ac nid y llall sut i wneud hyn. Felly, ar gyfer hyn mae angen i ni i dechrau yr adolygydd ar gyfer yr gosodiadau. Yr un fan yma. Ac wedyn, i mewn yna fe, mae gyda ni yr adran ar gyfer yr byrffyrdd ar gyfer bysell fwrdd, ar gyfer
XFCE 4 ac wedyn pan ydyn ni'n clicio I mewn arno fe mae'r manylion yn arddangos ar y ochr dde. Wedyn mae angen I ni I archwilio ar gyfer yr prif ac wedyn amgen ac wedyn T sef yr un fan yma. Wedyn I newid hyn mae angen ni I clicio ar y botwm I adolygu ac wedyn mae angen ni I alusod y gwerth fan yma gyda'r XFCE 4 cysylltnod terfynach fel hyn ac wedyn I pwyso ar y botwm I achub. Nawr, pan ydyn ni'n pwyso ar y botwm E, amgen rheol gyda T. Felly, nawr mae yr terfynach XFCE yn arddangos. Beth arall sydd mae angen I mi I wneud yw pan dwi'n mynd i'r pygell cartref fan yma ac wedyn os dwi'n yn rhestru y cymwysiad anno fe fel hyn. Felly os dwi'n eisiau I rhedeg y sgript vxr1.sh felly mae gyda mi yr neges gwell fan yma. Ni canfyddir yr gorchymyn hwn ein bod ni I mewn yn yr un pregall. Felly, os ydyn eisiau I rhedeg y gorchymyn hwn, mae angen I ni I mynosod yr llawn atalnod ac wedyn y blaen slais ac wedyn yr enw'r o sgript fel hyn. Ac wedyn mae'r hyn yn rhedeg. Felly, os ydyn eisiau I rhedeg yr sgriptau neu cymwysiadau yn y pregell cyfredol, mae angen I ni I osod y cyfeiriad o'r pregell cyfredol I mewn yn yr amrywolyn amgylchiad ar gyfer y llwybr ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r adolygu yr ffail ar gyfer y cregyn sef yr ffail .bashreg fel hyn ac nawr rydyn ni'n gallu archwilio ar gyfer yr amrywolyn amgylchiad llwybr ac nid ydy ei yn bodoli. Felly nawr os ydyn ni'n yn adleisio yr amrywolyn hwn, felly dyna fe. Felly os ydyn ni eisiau I gyfaddasu y llwybr hwn, mae angen I ni, enghraifft, I allforio yr amrywolyn hwn I fod yn gyntaf yr amrywolyn ei hunain ac wedyn mae angen I ni I defnyddio yr llawn atalnod fel yr gwahanwr rhwng y cyfeiriadau ar gyfer yr llwybr I archwilio arno fe ac wedyn ar gyfer yr pregell gyfredol mae'r hwn yn llawn atalnod fel hyn. Nawr os ydyn yn achub y ffail ac nawr os ydyn yn unwaith eto yn rhedeg yr ffail hwn trwy'r mewnbynnu y gorchymyn tariad ac wedyn yr enw o ffail. Nawr os ydyn yn adleisio yr amrywolyn amgylchiad. Felly, dyma'r gwerth o'r amrywolyn amgylchiad fan yma gyda'r llawn atalnod ar y terfyniad. Nawr os ydyn ni'n eisiau I rhedeg yr sgript vxr1.sh yn yr pregell cyfredol ydyn ni'n gallu dim ond mewnbynnu yr enw o'r ffail a dyna ni mae'n ein rhedeg heb unrhyw neges gwall. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.